W dzisiejszym odcinku przedstawiamy jesienno-zimowy temat – sweterki na paznokciach. Pokażemy, jak wykonać standardowe wzory z plotów swetrów, ale nie zabraknie także bardziej zaawansowanych inspiracji. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Adina Trojan. Witam Was serdecznie. Gość specjalny z Poznania, mistrzyni świata Nail Art 2018-19. Tak, i póki co na tym koniec, bo niestety pandemia. Tak, ale po pandemii mistrzostwa powracają, Adina również i zobaczymy. Kto wie? Tak jest. Dzisiaj poruszymy temat zdobień, ale użytkowych, salonowych, łatwiejszych i jest to... Zdobienie typu sweterek. Pokażemy 4 wersje sweterka, a na sam koniec pokażemy Wam, jak szybko i precyzyjnie pracuje Adina. Dla mnie to jest fascynujące, przerażające, 2 w 1. Tak, moja tajemnica, jak namalowałam tipboxa. W 2,5 godziny. Tak jest. Zostańcie z nami, a tymczasem przechodzimy do sweterka. Zaczynamy! Zdobienia wykonamy przy użyciu kolekcji Lipstick for You kolorami Dama, Parodia i La Tortura. Gładkie paznokcie z kolorem pokryjemy tip-topem. Namalowane wzory posypiemy pudrem akrylowym Fashion Clear przy użyciu kopytka. Tipsy zmatowimy bufferem o gradacji 180 na 220. Zdobienia namalujemy przy pomocy Aquarel Sting oraz Nail Art 006. Puszystym Ice Cream Brushem będziemy pozbywać się nadmiaru pudru akrylowego. Dzisiaj temat, o który wielokrotnie prosiliście w komentarzach, sweterek. Cieszę się bardzo, że w końcu go przedstawiamy i tylko żałuję, że się ubrałam trochę mniej stosownie do tego wydarzenia. Było znaleźć jakiś sweter w szafie. Okej, kochani, zaczynamy tradycyjnie od zmatowienia. Bez względu na to, czy tworzymy zdobienie na naturalnej płytce, czy na tipsie, zawsze matowimy sobie powierzchnię, żeby mieć lepszą przyczepność i lepszą kontrolę produktu, który za chwilę na tą powierzchnię nałożymy. Nie ma co przeskakiwać tego etapu, nawet jak pracujemy na tipsach, również to robimy. Tipsy zmatowimy bufferem o gradacji 180 na 220. Dobrze zmatowiony tips charakteryzuje się totalnym brakiem połysku. Pierwszy tips pokrywamy kolorem Dama. Malujemy 2 warstwy, każdą z nich utwardzając przez 30 sekund w lampie. Nakładamy tip-topa i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Sięgamy po pędzel Master Aquarel Sting oraz szkiełko Nail Art. Na szkiełko wykładamy krople koloru Dama i moczymy w niej czubeczek pędzla. Na środku tipsa malujemy pierwsze sweterkowe sploty. Ich linię prowadzimy najpierw na kształt litery L, następnie od poziomej linii dorysowujemy ogonki w dół. Przed utwardzeniem posypujemy wzór pudrem akrylowym Fashion Clear i utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Po utwardzeniu resztki pudru wymiatamy przy pomocy puszystego pędzelka. Zmieniamy pędzel na Nail Art 006 i moczymy go w kropli lakieru hybrydowego Dama. Malujemy cieniutkie, pionowe linie po obu stronach splotu. Przed utwardzeniem przy pomocy kopytka posypujemy wzór pudrem akrylowym Fashion Clear i dopiero utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Nie ma co ukrywać, odpowiednio wykonany sweterek, cała sztuka jego wykonania to jest po prostu odpowiednia posypka. I w tej roli jak najbardziej puder akrylowy Fashion Clear, taka większa pucha przyda Wam się wtedy, kiedy już jesteście zdiagnozowanymi swetroholikami i wiecie, że będziecie ich robić bardzo dużo. A jeżeli nie i chcecie sobie potestować w mniejszej ilości to zdobienie, polecam wersję mini, 9 gram, 4 zł, 4 gramy, 9 zł. W celu przetestowania, czy spodobają Wam się sweterki, a nóż widelec zakochacie się i będziecie wielcy sweterkowi każdą zimę, każdą jesień. Oczyszczamy tips z nadmiaru pudru i przechodzimy do malowania kolejnych elementów. Domalowujemy linię na bokach tipsa, po skosie. Z jednej i z drugiej strony, symetrycznie. Posypujemy Fashion Clearem i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Oczyszczamy powierzchnię mięciutkim pędzelkiem i voilà! Tak prezentuje się pierwsze zdobienie sweterkowe. Coś wspaniałego! Od razu robi się cieplej. Tips pokrywamy 2 warstwami koloru La Tortura, utwardzając każdą z nich przez 30 sekund w lampie. Nakładamy tip-topa i utwardzamy przez 30 sekund. Wykładamy na szkiełko Nail Art krople kolorów Damy, Parodii i La Tortury. Na samą końcówkę pędzla Nail Art 006 nabieramy dosyć sporą ilość koloru Dama. Malujemy łezki, których końcówki będą zbiegać się w jednym miejscu, tworząc efekt motywu florystycznego. Zaczynamy malowanie od góry, kładziemy większą ilość produktu z czubeczka pędzla na tipsie i przeciągamy do dołu. Łezki malujemy obok siebie, jedna przy drugiej, a ich ogonki kierujemy w tą samą stronę. Przed utwardzeniem w lampie posypujemy pudrem Fashion Clear i utwardzamy przez 30 sekund.
Czyścimy pędzel o suchy wacik i nabieramy kolor Parodia. Teraz malujemy łezki nieco niżej, jedna pod drugą. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Oczyszczamy powierzchnię puszystym pędzelkiem i przechodzimy dalej. Kolejne wykonujemy kolorem La Tortura, czyli tym samym co podkład kolorystyczny całego zdobienia. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy przez 30 sekund w lampie. Oczywiście nie zapominamy o oczyszczeniu puszystym pędzelkiem powierzchni przed nałożeniem kolejnej kombinacji. Następne łezki wykonamy ponownie w kolorze Dama, na dole tipsa, wypełniając puste przestrzenie. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Oczyszczamy powierzchnię puszystym pędzelkiem. Odwracamy tips bokiem, aby łatwiej malowało nam się przestrzenie po bokach. Wypełniamy je łezkami w kolorze Dama i Parodia, pamiętając o czyszczeniu pędzla za każdym razem przy zmianie koloru. Posypujemy pudrem akrylowym Fashion Clear i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Parodią domalowujemy jeszcze łezki w pustych miejscach tipsa, z prawej strony i u góry. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Oczyszczamy powierzchnię puszystym pędzelkiem i przecieramy paznokieć wacikiem nasączonym cleanerem Wipe Off. Tak prezentuje się motyw sweterka z dodatkiem florystycznego akcentu. Motyw kwiatowy od razu wygląda, jakby był taki aksamitny, no i aż się ma ochotę go tak trochę pomiziać. Do kolejnego zdobienia pokrywamy tips dwiema warstwami koloru La Tortura, utwardzając każdą z nich przez 30 sekund w lampie. Nakładamy tip-topa i utwardzamy przez 30 sekund. Na szkiełko wykładamy kroplę Parodii. Sięgamy po czysty pędzel 006. Zaczynamy od wyznaczenia 3 punktów w pionie, następnie rozciągamy z nich łezki do dołu oraz do góry. Z jednej kropli produktu rozciągamy 2 linie do góry i do dołu. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Przechodzimy do malowania bocznych, cienkich linii oplatających łezki. Pędzel prowadzimy wzdłuż namalowanych wcześniej kształtów. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. I ustawiamy tips bardziej bokiem w naszą stronę, aby łatwiej malowało nam się po bocznej powierzchni. Na samych krawędziach bocznych malujemy połowę łez, które znajdują się w samym centrum paznokcia i od razu możemy namalować też cienkie linie, które tworzyć będą koronę dla łez. Posypujemy pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Dokładnie te same ruchy wykonujemy po drugiej stronie tipsa przy lewej krawędzi. Sięgamy teraz po Art Gum Pen, który dzisiaj posłuży nam jako silikonowy pędzel. Moczymy jego końcówkę w kolorze Parodia i wypełniamy przestrzeń pomiędzy łezkami, stemplując mniejsze i większe kropeczki. Najpierw z prawej, następnie z lewej strony. Posypujemy je akrylem pomiędzy malowaniem każdej ze stron. Stemplowanie możemy wykonać z sondą. Mówimy o tym, ponieważ akcesorium, którym pracuje Adina, Nail Art Pen Gum, no niestety już nie jest dostępne w naszym sklepie, było, minęło, nie wróci, ale spokojnie, sonda też daje radę. I gotowe! Do ostatniego zdobienia pokrywamy cały tips kolorem Dama. Malujemy 2 warstwy, utwardzając każdą z nich przez 30 sekund w lampie. Wykładamy na szkiełko kroplę koloru Dama i moczymy w niej pędzel Nail Art 006. Przy pomocy nasączonego w kolorze pędzelka malujemy zaokrąglone linie po skosie na całej powierzchni tipsa, na kształt fal, które łączą się ze sobą i przecinają na zmianę. Posypujemy je pudrem akrylowym i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Niektóre z powstałych okienek wypełniamy plamkami w owalnym kształcie o różnych rozmiarach. Do tego posłuży nam ponownie Art Gum Pen. Nabieramy na jego czubeczek niewielką ilość damy i malujemy plamki w różnych rozmiarach. Jeśli niektóre z nich połączą się, nie ma co się przejmować. To nie jest zdobienie idealna symetria, wiecie, geometria. Nie, to jest zdobienie odzorowujące pracę handmade. Sweterki takie są. To nawet doda uroku do tego zdobienia. Posypujemy pudrem akrylowym Fashion Clear i utwardzamy w lampie przez 30 sekund. Odpylamy puszystym pędzelkiem i voilà! Ostatnie zdobienie gotowe. Tak prezentują się wszystkie dzisiejsze zdobienia.
To już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, który sweterek spodobał się Wam najbardziej. Pamiętajcie, że jesteśmy w każdy czwartek o godzinie 17 i koniecznie poinformujcie nas, jakie jeszcze zdobienie chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Dzięki za uwagę. Cześć!